Zoona achimwali nditero kunena kuti funso lanu londifunsa kuti kodi mwana amayenda process yanji kapena kuti matemberero a mwana wang'ono amatembereredwa bwanji mwana kapena amatenga bwanji temberero kuchoka ku makolo wake, monga mmene timamvera kuti chewu anatembereredwa ndi makolo awo. Chimene chimachitika kuti temberero likhalepo chimachitika ndi chani? Temberero ndi mawu amphamvu okhazikitsidwa ndi munthu koma mothandizidwa ndi chimene sichioneka ndi maso. Mwa njira ina ndikhoza kunena kuti temberero limakhala lamphamvu mothandizidwa kwambiri ndi mbali ya uzimu ya munthu. Ndiye temberero limaoneka kuyamba kukhalapo. Mwa njira ina temberero limachita kwambiri ndi anthu akudziko la uzimu, ndilankhula choncho, kapena kuti ndondomeko za mdziko la uzimu, kapena kuphwekesa kuti zimakonda kuchitika kwambiri ndi anthu aku spiritual world, mwina Chingerezi chimene mungamve bwino malinga kuti anthu amakono anyengo inoyo, kumene timakhulupirira kuti ku spiritual world ndi kumene mzimu okhala mwa munthu umatha kukhala ndi mwayi ofikako, koma thupi lake la munthu silikhala ndi mwayi wonse ofika ku spiritual world mopanda zifukwa zokwanira. Mwa njira ina kukhala ku spiritual world kungambweretsere munthu kuzindikira mphamvu za boma la Satana ndi Mdierekezi zimene zimaoneka ku spiritual world zikamabwera ku dziko lino la anthu physical world, zimatha kukaononga kapena kukagunda chinthu china chake ndi kuphasula system ina yake ya ku dziko la anthu limene tikulitcha kuti physical world. So temberero it's a combination yochoka ku spiritual world kubwera ku physical world. Zinthu ziwirizi zikalumikizana ndi zimene zimayamba kubweretsa temberero pakati pa anthu. Chinthu chimenechi ndi chimene anthu ambiri timachidziwa koma mukumva mwambiri. Pamene ine ochifotokozane sindimachimva mwa history, sindimachimva mwa geography, sindimachimva ngati kuti chongouzidwa, koma choti ndachichita ndipo ndili nacho experience chifukwa nzaka za masiku a moyo wanga ndili ku chipembedzo cha Satana ndinali ndikuthekera kopita nawo ku spirit world, ku dziko la ziwanda, dziko la uzimu, dziko limene kumakhala zinthu zosaoneka ndi maso. Ndiye kulumikizika pakati pa anthu okhala ku dziko losaoneka ndi maso ndi anthu aku dziko la maso ili kuli ndi kuthekera konse kwakukulu kumene kungapangitse kuti temberero likhalepo. Kotero mukamati tantemberera munthu ndiye kuti mukunena kuti mukutumiza zilengwalengwa za ku dziko la uzimu zimene zimakakhala pa munthu ali wang'ono ndi kukhalitsa mpaka tsiku limene munthu uja adzamwalire, kapena mission imene zapitira zinthu zochoka ku dziko la uzimulo liti lidzathe. Mwa njira ina ndikufuna kutanthauza kuti thupi ndi thupi silingakwanise kutembererana. Kolingana ndi maphunziro
amene ine ndinaona ndikuphunzira, komanso zimene ine ndinagwira ndikuzichita. Ndikumvetsa bwino funso lanuli, koma ndingakupaseni umboni wokwanira kuti thupi ndi thupi ziwiri zingakhale zitakumana sizimakwanisa kutembererana mpaka bizinesi ya temberero imadzachita accomplished. Ma spirits akapanga intervene, akalowerera ma spirit, ndi pamene temberero limayamba kugwira ntchito. Koma popanda ma spirit, zilengwalengwa zochoka ku dziko la uzimu kudzalowerera pakati pa munthu ndi munthu amene akutemberera nzache. Thupi ndi thupi ziwirizi sizimakwanisa kutembererana mpaka pamene dziko la uzimu angapange intervene, angalowerere nkhaniyo. Mwachisanzo, ana ena mukuzunzika chifukwa mutakhumudwitsa makolo anu. Makolo anu adatenga bere lawo ndi kufinyira pansi mkaka. What is the connection between mkaka ochoka mthupi la amayi anu ndi kuzunzika kwa thupi lanu? Mukapeza kuti mkakawu inali human sacrifice imene mayi anu anapanga, anaperekera nsembe ku ziwanda, ndipo ziwanda zinalandira nsembeyo, ndiye zinayamba kudzagwira ntchito imene zinatumidwira, imene zinalembedwa kupyolera m'mawu tsopano amene kholo lanu lija linalankhula pa tsiku limene limafinyira mkaka uja pansi. Mizimu, zinthu zosaoneka ndi maso, zinalandira nsembeyo, ndiye zinabwera ndi mission imene kamwa ya mayi anu inanena. Ukadzayipeza ntchito, ukadzaupeza ukwati, ukadzaona chipambano uzandifunse. Tizaona moyo wako suzapeza bwino, iwe uzakhala wamasoka mpaka kalekale. Ndiye ziwanda ku department ya dziko la uzimu zimapita ku mission ya mawu amene thupi lalankhula. Ndiye kuti temberero limagwira ntchito, aku dziko la uzimu akapanga intervene. Inayo lero pano popanda aku dziko la uzimu kulowererapo pa chimene ine ndingalankhule ichi, ndipo vuta kwambiri kuti ndikhoza kutemberera mwana wanga kapena ine nkukutemberera ninuyo. Achemwae simuzapeza ntchito popanda a dziko la uzimu kulowerera. Temberero limakhala opanda ntchito. Chifukwa chake ncha mawu aine atati agwire ntchito akhala ni malire, ndiye tsiku la imfa. Chifukwa thupi silimapitirira tsiku la imfa kugwira ntchito. Likaonongeka thupi munjira ya imfa, no more existence, ndipo sichimaonekanso kuti ndi chani chabwerera kudoti kumene chinachokera. Mission iliyonse imene chinalonjeza yathera pamenepo, ndipo sizapitirira project iyo imene thupili lidachita covenant kuti chidzenene kukhala. Sichidzakhalapobe chinthucho mpaka pamene thupi la munthuli lamwalira, ndipo sichimakhala bodi. Komano mawu aja amene thupi linalankhula, ngati pamene limalankhula apa ma spirit adachita intervene ku mawu amene thupi linalankhula, ndiye kuti ngakhale thupilo ligone, ma spirit amene samafa, mzimu umene sumafa, umachita continue the mission mpaka na akapange accomplished mission iyo. Ndiye amaenda generation to generation.
lero muli ndi umphawi wa generation to generation, kuli kusabereka generation to generation. Chinachitika ndi chani? Matembelero amene adatembereredwa siku limene kholo la agolo anu, kholo la agogo anu lidalankhula, maspirit analandira, nda amene akupitirizabe mission iyi kuyika pa ana amene sanabadwe, unborn baby. Ndi anaja akamabadwa amakhala kuti akubwera ndi temberero lija. Now, nditsike mwina ningakupititseni kutali, kapena mwina yankholi ndaliyika pa full light, ndiye likukupangani dimu, ndilitsitse kuti mwina mukhale ndi understanding yabwino. Tamverani. Mwana wang'ono amene mukunena kuti temberero amalitenga kuti? Temberero la munthu lingayambe kugwira ntchito pa munthu kuchokera nthawi imene munthuyi asanabadwe. Chikuchitika nchani pano? Tili ndi amene mchingerezi mwina tikhoza kulankhula mosavutikira, akutchedwa kuti ma unborn baby. Kazi kumveka zimenezi? Ndiye unborn baby ndi mwana amene ali m'mimba mwanu chemwali, pathupi muli napo, sanabadwe, amene ndi unborn baby chingerezi. Mwana osabadwa. Koma kuchokera pa tsiku limene mwana ameneyi anayima, kapena neno li pamene iniyo munatenga mimba, ndi kuyamba kukula kameneka, ndiye kuti sopano kanayamba kuyenda the development stages within the womb. Ndiye kuti inu ndi ine tsopano azimayi woyembekezera tikufunika tibwere pamutu wa kuti development stages within the womb. Ndiye kuti mwana uja amene sanatuluke kunja amayenda mu development stages. Now, these development stages imayenda limodzi ndi spirit of man, mzimu wa munthu, umene umalengedwa kapena kukhalamo mthupi la munthu amene akubadwa. Pamenepa ndiye kuti ndikunena kuti inuyo mama muli ndi mzimu wanu. Ndiye tikupeza so kuti mwana amene mwanyamula uja aliso ndi mzimu wake wa munthu. Ndiye mzimu umene mwaunyamula, umene ukupezeka mthupi la mwana amene ali mthupi lanu, ungakhale connected ku spirit ina iliyonse imene ili kunja kuno, chifukwa spirit versus spirit. Ndi spirit ya munthu ili mthupi lanu mwayinyamula. Kani itu ndiyo sausa kwambiri makosana, ningampemphe Mulungu kuti azindithandiza kufotokozera zimene amandivumbulutsirazi, koma mogwirika kuti inu musamakhale otayika amene mukundimvera. Ana Mulungu, pamenepa ndikuuze nizoona kuti sopano tikaone arrested development ya munthu, mukapeza kuti ikuchokera pamenepa. Chifukwa poyamba pamene tili ndi mzimayi oyembekezera, ayenera kudziwa kuti pali development stages within the womb. Mwanayi asanabadwe amayenda mu development, nkayendetsedwe kakakulidwe, mpaka pamene tsiku limene mwana uja akutuluka kunja. Ndiye kuti stage yokula yoyamba ya mwana imaonekera pa tsiku limene akubadwa. Koma mwanayi akamabadwa sakhala kuti kulengedwa ngati munthu walengedwa tsiku limene lili. Ayi, walengedwa myezi 9 yapitayi, pa 9 months amayenda mu development stages within the womb. Sakumva wanthu, vuto la kanthu tinasiya kumva.
Now, ka process ka 9 months kakundipanga kuganiza kuti mwina ndiziyenda mzipatala za zamba masikeromu akakuyezani nzikukhazika nkoni pansi azimayi oyembekezera ngati tikufuna kupanga Christian generation. We need to start pa development stages within the womb. Sakumva wantu 9 months imeneyi imalenga munthu walengedwa sopano muli mzimu mkati mwa munthu uja. 9 months imeneyi Satana ndiyerekeza amathanso kupita pomwepa ndikukayambanso kulenga munthu chikhalidwe chimene chobadwachi chiti chidzakhale preparation ya Satana ndiyerekeza imachitika mu development stages within the womb ya mwana mwene mukuti mberekeyo. Now ndibwerere kuti inu anyamata ndasungwana amene mukudzitcha kuti akhirisitu nanunso kuti mukafikire pobereka mkhirisitu simukufunika mumuyambire mwanayi pa 12 years mwantaya mulimbana naye amene ndipo zikhala zinthu zokuvutani kwambiri kuti mwana amene yafikire pa muyezo wodzakhala mkhirisitu chifukwa mwantaya ku stage yoyamba mu development stages within the womb palibe chimene inuyo ngati mayi kapena ngati bambo mumapangapo to build a Christian inside the development stages within the womb. Mmalenga jani chifukwa pano pakufunika kuti tithandizane kulenga munthu amene ati adzakhale munthu akamadza choka ku stage 1. Stage 1 ya munthu ndipo kuchokera pamene wayima kuzafika pa tsiku limene akubadwa. Development stages within the womb imachitika mwanayi ali m'mimba ya mayi wake. Now osayiwala kuti mwanayi akakhala m'mimba ya mayi wake amakhala kuti alikale ndi mzimu umene uli ndi kuthekera kupanga connect to any spirit outside the womb. Amayi ndabambo mukapeza kuti chifukwa chane mukampeza kuti mwana uja sopano akamabadwa ndendende mmene akubadwa mwanayi kufanana ndi abambo ache ndendende akufanana ndi mayi wache mpaka mawu akamalankhula ngati amayi ache. Chinachitika ndi chani ku development stages ameneyo ndi thupi lake lili ndi kuthekera kotengera thupi la mayi wache mu development stages within the womb ya unborn baby. Now mukachoka pamenepa mukapeza kuti pamene mwana uja unborn baby akuyenda mu development stages majinsi machani ali ndi kuthekera kokafanana ndi abambo ache kapena amayi wake akamadzatuluka mzungu atuluse mzungu. Kazikumveka zimenezi. Now at the same time pakufunika kuti nayonso spirit stage yoyambirira ikamadzatuluka kuti mwana uja nga idzabadwe itatengera ndani tamuphonya tinangolimbikira kudyesazi mayi kugulira doti namwali kugulira mandimu manyumu amalambe kumupanga develop nzimayi yekhayi kunsamala kumpitisa kumene tikuganiza. Koma pamene papa tikuyiwala kuti tataya kuti pamene munthu adzidzabadwa mwa munthu mudzatuluka zinthu ziwiri mudzatuluka thupi komanso mudzatuluka mzimu munyengo iti mu development stages within the womb. Mwana uja akamabadwa zimabadwa zinthu ziwiri thupi at the same time mzimu. Ndiye chikuoneka ngati kuti chisamaliro cha anthu chimangokhala kuthupiri ndiye kuti tapereka mpata waukulu kwambiri madifenda aleka kutchingira kugolo kumene kudzampange munthu obadwayi kuti adzakhale munthu opa Mulungu. Tata yako sitinasamalire kalikonse tangokusiya pampe pali vacant
ndiye tikalowa mu demonology Bible school ya satanic amatifotokozera kuti munthu ku dziko lapansi anataya development stages within the womb kusamalira spirit ya munthu imene ikamabadwa spirit ya munthu imakhala kuti ilibe any defender, ili payokha. You can touch it, you can use it, mukoza kuitembenuza mmene munga itembenuzire chifukwa achaini yache anagona dera limeneli ndiye tizilowera kumeneko. Ana mulungu munthu une ndikufunika ndiyende mzipatala za anthu obereka pa bottom adini apa bottom muniitani dziphunzitsa ja kuyembekezera kubadwa adziwe chinthu chimenechi chifukwa pobereka pamene papa mpamene sopano timakapeza kuti mzimu wa gogo wake amwanayu umene udali wakuba watenga nawo nthawi ndi kupezerapo mpata mu development stages within the womb. Kukajoina amayi aja kujoina mzimu uja na pamene mwana uja akubadwa chifukwa chakuti ife akhristu tinalibe defensive mechanism iliyonse yoyang'anira mzimu umene ukutulukawu kuti udzakhale ngati ndani udzafanane ndi Yesu ndiye njala yathu. Ndiye chifukwa chakuti sitinakhale ni nthawi youlenga mzimu nafe mmapemphero nafe mmachitidwe kuti pamene akuchoka ku development stages within the womb imene ili stage 1 ya munthu tikhale nawo pa mkangano okanganira na spirit kuti isazakhale ngati achimwene yanga amene adali akuba kwambiri. Ndikhale tcheru kuyang'ana pamene pandisamalire kwambiri chifukwa ngati sindisamala bwino apa mzimu wa uhule walongwanu wa mayi anu agogo anu wana yisale ajakalekala damwalira ujada likuluku kopya umapita mivata imeneyi ndikukapeza kwa mwayi oti ukoza kuyikako kubayako kukwatira kuchita ndi mzimu uja koma mzimu umene ungakalowe within development stages within the womb. Ina ndikhulupirira kuti wakumva akundimva wochera khutu akuchereza khutu pa chimene ndikuyesa kuchifotokozerachi ngati yankho koma mwina ndikuphunzitseni chemwa mwa mzimu wa Mulungu kuti tione kuti chikuchitika ndi chani. Now ndikubwera bepa yankho lomweli this development stages within the womb ndi imene sopano imakapeza kuti imene inuyo mukukhala pa ukwati ndamunanu mpaka na kumatenga mimba mumapeza kuti kamudzi kanyumba kadera kamene mukukhalako kali surrounded ndi matemberero amene ambuyano adatemberera. Nanena poyamba paja kuti temberero silimagwira ntchito popanda mizimu, popanda spirituality, popanda anthu akudziko, popanda ziwanda, temberero silimagwira ntchito. Now agogo wanu adamwalira koma kuli mimba imene ikuyembekezera kuti ibwere imene ma spirit aja akufunika kuti alowetse pa munthu achite continue the journey apitirize ulendo mpaka na akachite accomplish chimene mapangano amtemberero la mayi wanu pofinyira mkaka pansi lidaoneka. Sakumva watu pamene mwana uja sopano ali mumimba ziwanda zija zikuyembekezera zapita kale kukapanga attack mwana uja mimba chifukwa palibe defensive mechanism iliyonse imene inuyo ngati kholo mwayika to protect the spirit of unborn baby. Ana Mulungu ndiye 9 months kunyamula hule, 9 months kunyamula chigawenga, 9 months kunyamula chidakwa,
9 months kunyamula chomwe magazi, kunyamula chisatanist 9 months. Pobereka mwana angokusiyani kuti stage 1 mwalera kale, akukuleretsani akulembani uneni pa stage 1. Ndi akubwera nanu pa stage 2. Ija timaitcha kuti infant. Kazi kumveka zimenezi imene imachitika pa 0 to 3 years. Kuchokera pa 0 tikunena tsiku limene mwana uja wangobadwa mpaka kukafika pa zaka zitatu. Infant. Kantunda kameneka ziwanda zijanso zimakhalaso zikukuleretsani mwanayu. Chifukwa chake ncha tate ndichoke pa boni pepepa wabadwa mwamulekerera. Mwakwanisa kungosamala thupi ndi limene munalikonzekera kuligulira zogulira zikuku. Limene lilidya bwino chifukwa lipeza kulisereraki. Thupi limene lilikula bwino chifukwa likupeza kuti kulikaleli kuniphala limene niyo mwagula lipeza bwino thupi limene. Koma chinthu chimene inuyo simunachikonzekere osachipasa ngakhale malo oti chikhalepo ndi mzimu unborn baby. Ndiye pano wabadwa akupita pa infant. Kamwana kakang'ono kamene kamayenda stage yoyamba ya zaka 0 kufika pa chaka chachitatu. Nthawi imeneyi ndi imene mwanayi amangofuna kulandira kokha popanda kupereka. Kapena ndinene kuti receiving without giving. Mpingo wa Mulungu ndimafuna kuti inu azimayi woyembekezera, anyamata musandalowe mbanja, tizindikire kuti kodi mavuto ena amene tikukumana nawo lero, zipinjo zina zimene zikuchitika pakati pa mitundu ya anthu. Izi mpaka tikumapezeka nazo kukuhaya ujeni addiction chanchani zambiri zonena. Kodi mavuto ena tidataya pati. Satana amayambira kuti ndi chachikulu kwambiri, chimakhani maplani. Chisatana chimakhani maplani. Ndi maplani akewo ndi amene ndi kwaulula kuti tizichigonjetsa kuti munthu adzakhale munthu. Kuti munthu adzakhale munthu, mwana adzakhale mwana wabwino. Samakhala wabwino kuti mukumulera kuchokera pa 12 years imene wayamba kutsuka yekha nkamwa, imene wayamba yekha kusamba, imene wayamba kusiya kusambira panja ukasambira nyumba. Ayi, mwayiwala nthawi ya development stages within the womb. Now, kuchokera pamenepa ndiye kuti muli pa 0 kufika pa 3. Imene ndi nyengo imene mwana uja amangochita receive without giving. Sangakwanise kupereka chilichonse koma amangolandira. Ndiso pano zimene tikumulandirisa mwana uja, Satana uja nayenso popeza akudziwa kale za spirit imene ali nayoyi, imene wayiwina kale pa stage 1 ya development stages within the womb. Wayiwina kale spirit ya mwana uja, temberero power lipatsa kale, chikhalidwe chimene adzakhale power wampasa kale. Chilichonse chimene akufuna wachikhazika kale mu spirit ya thupi limene inu mukulisamala, spirit imene mwaisiya ija. Now, kuchokera pa nthawi imene tsopano mukapeza kuti kayendedwa akaka kamene mukaone pamenepa kudzafika tsopano pa 0 kudzafika pa 3. Nanga si mwana uja ali pa receiving without giving. Ndiye tsopano nyengo imeneyi Satana uja tsopano ndiye amatuma makosana akuluakulu odziwika bwino kukathandiza nawo kuchita feed, kudyeseraso mzimu uja. Ndiye pamene papa mukachita tsoka amatha kumatuma inu nomwe makolo kukugwirisani ntchito inuyo kupanga develop chinthu chimene Satana ndiyerekeza uja ati azachisamale ndi kuchilamulira. Wawina kale iyeyi ndi awapeza kale candidate wachisembwere, wapeza kale candidate wandewu, wapeza kale candidate amene adzayimire chigawo china chake cha ufiti. Wampeza kale akukusungiza iweyo.
ndi amakupasani ntchito yoti mudzindiyetsa. Nkhani yosausa komanso nkhani yayikulu kwambiri mpingo wa Mulungu. Mundilole kuti popeza ndi yankho ndinene kuti pama stage awiri okhawa amene ndakupasani wachemwali ndi pamene pamayambira temberero la munthu. Kutere ku inuyo mavuto mukundifotokozerawo ndi temberero limene linakupezani mu the development stage within the womb. Muli mimba mwa mayi wanu. Chinachitika ndicha pamakhala ma stage okula kuchokera tsiku limene anayima amayi anu mumakula m'mimbamo 3 months 4 moyamba utakataka nthawi yotembenuka kaya mmati kutani zonsezo ndi development stages imene chikamakula chinthucho sichinkakula chokha, chinali ndi mzimu umene lerolo umamutcha kuti mzimu wa munthu, umene Satana ndiyerekezi amakawina ife sitima usamala akhirisitu. Mwina ngakhale maphunziro nuperekawa mukapeza kuti mwina ndi atsogoleri ochepa chabe dziko lapansi amene anakuuza mponi chinthu chimene ndikukufotokozerani ichi. Kafukufuku wathu tili kuchipembedzo cha Satanic ankatiuza kuti pamene papa ambira napataya ngakhale kutchalichi kulibe sukulu, kulibe kalasi za anthu oyembekezera, kulibe. Ine poti sinatsegule changa, kadzatsegula changa mdzakhala mkalasi ya oyembekezera kalasi ya sungwana la mimba mdzidzayitanisa amene mwayima oyima tiyeni apa patengopo kalasi sinzasira so munthu chalichi changa kadzamba changa nena kadzatsegula. Sindidzamulola munthu atenge kalasi ya oyembekezera. Ndidzafunika ndipite ndekha ndikaphunzitse zimene ndikufotokoza panozi chifukwa lini ndandanda kumene mpaka tikafika naye mwana uja pa zaka 20 tikasiyana pamenepo. So mukapeza kuti tilibe kalasi ya oyembekezera ku chikhirisitu. Ife ma ex-satanist amene tidakhala ku chipembedzo cha Satana tinali kale ndi chithunzi chiti chimenechi. Ndiye ndikukugawirani kuti chithunzi chimenechi ndi chimene ali nacho ma-satanist uku amadziwa kuti pansi pa nthaka kulibe chalichi chimene chili ndi kalasi ya oyembekezera kuti chikaphunzise the development stages within the womb. Kumene kumachoka matemberero, kumene kumachokera kufanana kwa amene adamwalira, kutenga khalidwe la amenewo kukhala mwana, kusakwatiwa kwa ambuyanu ndi ambuyanu, kutaitha kwa mabanja kwa ambuyanu achemwali wanu na gogo wawo, kumene lero kukukuvutani kulipo chifukwa chakuti kalelo kudalibe mtumiki amene Mulungu adamuvumbulutsira ndi kunena inechi pachali chivake nkuyika kalasi ya anthu amimba kwaphunzisa the development stages within the womb, kumene kumakapangira kuti munthu afanane mchigawenga chimene chidachoka pa khomo pano. Nkhani yosausa pamene tikuyandikira kwathu tisoweka kukhala wanthu ammaso ndi kuzindikira choyenera kuchitikachi. Matero rini kuti hayi kumpingoko ikani kalasi ya anthu oyembekezera, mphunzisi mwampeza ndi ineyo kalasi ya anthu amimba. Ambuye akudalitseni mpingo wa Mulungu. Ambuye akudalitseni. Ambuye akudalitseni. Zophunzisira pakhomo, kuyankhira pakhomo, ndayaya kundigwira pakhosi, kundigwira kusana, kuseka kuti akulu yambani mwayima nkhaniyo kalasi ya anthu amimba ya tundu wachi mufuna mutsegule inu. Ambuye akudalitseni mpingo wa Mulungu mpaka na tsiku limenelo pamene tidzapitirize ngati kuphunzisa potapa ni mango yamba ngati kuyankhapo pa stage 5 amene munthu amatengera matemberero. Jetapeza kuti pali unborn baby, infant, kufika pa child, kenako kumapita kutsogolo. Kumene tizapeze kuti
munthu amayenda ma stages amenewo kufika nthawi yakuti mwana uja wakula. Ngati tizizapanga ngati phunziro pamene panchemwali tizaonjezerapo 6 stages in a maturity journey. Stage number 1 ya udindo wa makolo, mpaka natizaone kuti mwana kuti akhale mwana amayenda ma stage 6. Ndiye tizafunika kuphunzira those 6 stages. Pamenepa muzadziwa kuti mwana wanga lero mmene akundivutiramo ndinamphonya pa stage number 4. Step 1 anaponda, 2 anaponda, koma 3 ndi 4 sadaponda, nangolumpha ukafikira pa stage pa step number 6. Ndi atatu walumpha pakatiwa amalephera kumupanga kuti munthuyo ndi munthu chifukwa adataya china chache kumbuyo. Kodi mwana wanu lerolo ali pa stage number chani? Ndipo stage number 3 mukama muyang'ana alipo? Ine nkaenda ndafika kumakomo wa anthu kokacheza kayanene pansika kanuyenda kungomuona mwana ndi madziwa kuti kalelere kamwana ameneyu anaphonya step ina imene sadalandire, anaphonya stage ina yake imene sadakwanise kuipanga. Now stage imeneyi imene wayilepherayi ndi imene ikumpanga mwanayi kuti adzita alendo akabwera kale ali pamapewa pa alendo. Akangobwera alendo kale wayamba kwamenya alendo aja tukwana ukatenga zinthu zakuchipinda panja matama ni madziwa kuti mwana uyu anaphonya step yakuti akuyendera step number 5, koma 3 ndi 4 sadayendepo, makolo sadamukakamize. Ndiye lero mwana uja ali 15 years mukufuna mumubwezerese akachite collection step 3 ndi 4 imene mudamulumphisa. Malinga ndi anzathu zitukuko zathuzi maphunzirowa kutengera stage kutengera za kwa azungu. Khani yosausa, khani yosausa. Ndithu mbale wanga tatenti siyane pamenepo. Ameni.